Dechreuodd hyn I gyd tra oedden ni'n stiwdant yn y brifysgol ym Mangor pan soniodd Paul bod I daid o'n dipyn o foi am wneud Gwin. Mi ddudon ni y bysa ninna hefyd rhyw ddydd. A 10 mlynedd a mwy yn ddiweddarach, mae hynny ar fi'n dod yn realiti. Yn defnyddio hen ryseit Paul Thomos tal y sarn, cynhwysion lleol ag ati, da ni yn creu Gwin Ysgawen am y tro cynta. Mae Paul di dod â cef I ffrind efo fo. A ni just torri hwnna off ar y stalk o fyna. A wedyn y pigor I gora o'r wrth y goedan bach. A wedyn da ni I don y bwlan a wedyn pasio fo drosodd I Paul wedyn I olchi fo. Reit, fi di'r stesiwn nesa ar ôl cef yn co. Mae wedi bod twthi reit ddygyn chwarae teg. Yn tynnu'r holl eiron madd ar y goedan. A beth dwi wedi bod yn neud I golchi hein wan. A wedyn pwyso nhw fan hyn. Da ni chwilio am ryw 3 pwys a hanner da ni. Da ni just yna. Dwi'n siŵr ar ôl y lleill ag un cef yn cwb da ni wedi cyrraedd. A beth dwi'n neud fo'n rhyw fath o ryw quality control bach ar y funud. Dwi wedi golchi nhw dan tap. Da ni wedi methu, mae'n ambell i'r gwir ydym yn drwad. A chydig o dymudio o'r goedan a felly dwi'n eisiau cael gwerad o hynny neu fydda nhw'n rhoi blas. Ddim mor neis ar y gwyn lle. Dwi'n eisiau cael gwerad o bob dim. Rhyw darna bach o ryw goed a felly allan o fan hyn. A bob un pry. Dwi'n meddwl i pryfaid rhoi blas neis iawn ar y gwyn yma. Wedyn, da ni just yna ond I gwir. Da ni'n barod I stwnsio hyn yn munud o'n. Yn amlwg, da ni'n chwilio amdan rei fel hyn. Da chi'n gweld, mae yna rhyw hanner dwsin yn nhw o fanna sy'n gon da I fynd I fewn I wneud y gwyn. Mae'r gweddill wedi sychu. Dydw I ddim yn gwybod yn union pam, be di'r rheswm pam yn y sychu fel allan ag gorfod o hael, ond nhw be da ni yn chwilio amdan. Sa chi'n deud heina ydy'r cream of the crop, felly. Oedd wedi trio pyn bach o'r kits homemade ma lle. Dwi'n wedi gwneud un byd mor uchelgeisiol a hyn o blaen de. Dwi wedi gwneud rei efo bloda hein o blaen o bwl. Do, nes I wneud rei o'r bloda'r Ysgawen llynedd. A hwnnw'n wneud rhyw champagne Ysgawen oedd nhw'n gael o hwnnw. Hwnnw'n pyn bach hawsach o'n cymryd rhyw bythefnos bach I wneud 2 wsos oedd hwnnw. Mae hon yn job yn hirach. Dwi'n eisiau Gwneud rhyw wsos bach wan I hein ddechrau ffermentio. Ond dwi gwir wedi gymryd rhyw flwyddyn tan fydd y gwyn mae'n barod i'w flasu de. Be dwi'n neud wan ydy stwnsio yr Ysgawen ma, a mae'n bwysig iawn I beidio wneud o'n rhy galad, neu beth sy'n digwydd ydy mae'r hadyn yn chwalu, mae hwnnw'n rhoi blas reit anymunol i'r gwyn, felly da ni ddim eisiau hynna, da ni eisiau gwyn perffaith o fama, felly da ni'n rhoi lot o sylw I fanylder gan obeithio neith o dalu yn y pen draw. Reit, da ni'n newid rei dŵr at y ffrwytha fan ar ôl stwnsio. Wedyn mae 3 peint I mewn y ben y ffrwytha. Barod yn beint arall? A yn do. Beint o ddŵr dy fel gaf. O ie. A wedyn... Sut da ni'n mynd I gael gwarad o'r hada yma wedyn sydd wedi dechrau dod ar y top yma do? Mae yna strainer o fama does Paul? Oes. Hwn un llai na be oedden ni iwsio I olchi y ffrwyth I hyn. Wedyn, chi'n gweld bod y mesh yn llai. Da ni'n mynd I drosglwyddo wan Ar y deg, ie? Stwff na I fewn i'r bwcan. Ar y bach efsyl dipyn. Wel, felai o Paul. Dyrw fo mwy yn y canol a gafel o wedyn, ie. Go dan o cef? Oes. Bendigedig. Peth gorau gyd I atanwyd, meddyn nhw. Na, eisiau gael tynnu mwy o hwn, ydym yn mynd drwad iawn. Paul,
dim gwneud gwin wrth ti fel swydd o ddydd i ddydd, wyt ti'n ddirprwy brifathro. Ydy hyn yn rhywbeth allas ar plant yn gallu gwneud? Wel, dwi'n nim. Dwi'n siŵr bod yna rhyw ffordd i drio cael ar y cwricwlwm rhywle addys. Mae'n broses wyddonol, gemegol, dydy? Ella, dwi'n nim os ni'n cael get away efo neu gwin yr ysgol hyd. Ella sa'ch chi gael get away efo wneud o'n peidio efo, dod efo. Ie. Da ni'n eisiau gosgu gormod ar yr euron i hynna, neu da ni'n cael rhyw sirap, a diwn nhw'n neud gwin ni siawn. Faint o ryw win wedyn fedra ni ddisgwyl gael allan o hwn ar ôl gorffan ta? Wel, oedd gyda ni galwyn o win, oedd gyda ni. Dyma hynny rhyw 6 potelad arferol. Ac o ran amser wedyn, Cef, faint o hir fe rai ni wichad nes fi hwn yn barod? Da ni'n gobeithio fydd hwn yn barod erbyn mis Awst, po. Mis Awst nesa. Mis nesa, ie. Ie. 2010. Hir am byd da ni'n adael o gor am byd. Fe rhaid ni adael am o leia 6 mis. Dwi'n gwybod sydd yna ni adael o'n hirach yn yna, ond ni eisiau blasu fo reit fian, mae'n siŵr. O leia 6 mis. Ar ôl hynny, mae fyny ni. Bydd yma'n barod i ffôn corn, lly. Na, dim lenni fe gyn iawn. Ond mae gynno ni wsos nesaf, da ni am drio wneud dipyn bach o slow gin. Dwi'n gobeithio hwnnw'n barod erbyn dolyg. Be ti'n neud rwan ta? Be da ni'n neud rwan ydy ychwanegu dipyn bach o siwgr at ddŵr sy'n berwi fan hyn gyda ni i doddi'r siwgr yma. Wrth gwrs o'r siwgr yma fydd yr alcohol sy'n y gwin yn cael ei wneud wedyn. Rydyn gan bod ni wedi cael 3,5 pwys o Ysgawen, da ni angen unio'r y faint o siwgr, felly 3,5 pwys arall o hyn. O ran y siwgr da ni wedi rhaid yno fo, bydd y gwin mae rwla rhwng rhyw 12 a 15%, swn i ddweud. Wedi fynd fel cloc dweud wir y blaw am un broblem da ni newydd gael. O'n i'n meddwl yn yr resight gynno ni am y gwin yma. O'n i wedi meddwl bod fi wedi prynu y cynhwysyn yma, sef citric acid. Oedd eisiau rhyw llond llwyd de o hwnnw i roed yn y gwin. Mewn dwi wedi chwilio ar y mocs cynhwysion yna yn hyn, de, a da ni wedi ffeindio yn ynsa. Felly, beth da ni'n mynd i orfod wneud dan ydy pigo lawr i siop i brynu lemon. Da ni lwcus o ge. Yr unig un o'r ardal yn Spar yn Gaernarfon. Lemon ffres. Wel, dyma ni, da ni wedi cyrraedd y rhan ola 1, a beth da ni'n gorau wneud adeg yma ydy rhoi llwyad o fyrryn i mewn, a wedyn gadael o ar y top am ryw 1/4 awr cyn i droi o. Oedd hynna ddigon da? Swn i reid rhyw jochiad bach eto. Ie. Hannar hynna, ie? Hynna? Ie. Am lwc, da ni rhoi hwn i mewn. Wel, wedi bod yn noson reit hir. Da ni wedi bod wrthi o anes 8, a mae'n tynnu am hanner nos wan. Byd ni gael y byrrym i mewn. A dyma ni'r rhan gynta'r broses drosodd. Wedyn, oedden ni rhoi cyad ar hwn wan. Wedyn, mae'n rwla cynnes yn tu am ryw wsos bach. A ryw droedd o bob diwrnod. A wedyn fydd o'n barod wedyn i roed o mewn demigion am rhan nesa y ffermentio.